Ja oleme Kaspariga jõudnud siis lõpuks autoni. Nüüd me peame otsima üles ka teised sõbrad ja meie täna lähme siis siia Viljandisse noortekeskusesse sõbrapäeva puhul tegema showd ja actionid. Aga nüüd tulebki teised sõmud peale võtta ja siis saame startida. Seega püsige meiega ja vaatame, mis päev toob. Käisime siis vahepeal vaatamas oma sõbrapoissi Kerdikes, kes siin sessioni ajal jäi natukene haigeks. Nüüd juba saab vaikselt kargu alla ja saab uuesti siis tegeleda meie Kert Stepiga. Aga nüüd meil on siin autos üks üllatus veel. Helistame siis meie heal sõbrale Ilgarile ka, kes nüüd on ka oma elu peal. Vaatame, mis ta siis räägib meile. Hommik, kuule, oled üleval või? Tai. Kuule, 30 sekki, me oleme sul uks ees, lenda välja. Tahi. Ja aeg läheb käima nüüd. Ilgaril on 30 sekundit, et voodist jõud alla, vaatame, kus ta jõuab. 15 sekundiga voodist välja juba riidis. What up? I'm making it rain, what up? Give me some sugar. Tere tulemas siis kasvade Ilsoores, et nüüd on juba kõik inimesed hakkavad meil suureks saama ja kõik hakkavad nüüd oma pesa otsima ja ma leidsin endale pesa siis siia linna. Tundub, et majanduskriisi veel ei paista tulevad, sellepärast, et Rimi on täiesti tühjaks ostetud. Novo produkt. Värsede produkt. Siia tuleb tegelikult keeltreppi kaubad, nii et... Viimalt pelmeenid. Ma nüüd ei ole pelmeenid. Potato gnocchi. Sounds Gucci. Kartuli pelmeenid. Kuna pood on nii tühis, meil on vaja transportivahendid, et leida vajalikud vahendid meil siis soob. Pruss on, kus toode on. Kus sisu on? Kus sisu on? Aga täpselt nagu nõukogud ajal, toote valik on juuke kesine. Olid ajad, olid ajad. Võibolla kartuleid saab kaitsele. Oh, kartuleid! Joppas meil, võta nüüd. Koiduga mängid. Nii, tulime nüüd ülemistest välja, käisime Jobsis söömas, kõud on ülitäis, pakkisime inimesed ja tavaarige kautosse ja hakkame Viljandi poole väiksega. Lähme ära siit pealinnast juba. Ja meil on siis uus roolioperaator Stefan täna. Ma tõmmasin kontori püsti ja meil on siis veel paar atleeti. Kus veel elin? Ja Viljandi paistab umbes tunne aja kauguselt juba siit binokliga vaadates. Jah. Lapsed ootavad juba. Lapsed ootavad. Umbes tunni aja pärast oleme siis Viljandis. Nii et, tšau pljau! Mis prussi? Näe prussi! Jõudsime siis siia skateparki, on aeg kiirelt soojaks teha. Ja nüüd siin pargis algab meil siis Call the Shots, meil on siin kohalikud sõitjad ja esimene offer ongi siis Eerik Metsoja. Ja vaatame, kas keegi kooliks meile, mis ta võiks teha? 7-2. 7-2 kohe alustuseks või Tai, suudad? Lebo! Eerik! Jou, ma olen Eerik ja ma vaadin Mikule 3-kordse saba pizza siit nukist. Keep it free, honey! Ja me oleme siin väike mees Rubeniga ja koolime talle siis Tail Whipi sealt püramidist. Oskad? Jah. Juhu, ma olen Ruben ja ma koolin Svenile Whips Bars. Oi. Juhu, ma olen Sven ja ma koolin Taurile Wallride siin. Jõu, ma olen Tauri ja ma koolin Russellile partvist Spainist. Mina olen Russellile, ma koolin Ammile 3-6 kord. Tere, ma olen Anmar ja ma koolin Stepile Magnet tabeli. Ma olen Sten ja Kallin Eldoorile ja tulen treppist alla.
mängin. Tõstsime poistele lati, nii et vaatame, kes kõige kõrgemine suudab siin hüppata. Oi, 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 juba üks trikid endavad. Kas sa latil üldse näha või? Peaaegu, et siis rindadeni ja esimene julge, kes proovib, on jälle Eerik. Koos kõrm. This is the now officially Olympic. We have came here to train for Olympic Tokyo 2020. And the first athlete to compete is Eric Messoyer. Get it. Yes. Spot of Tallinna, sellised asju ei ole. It is happening. Kuidas kommenteerite? Võimas. No nii, parkis see meil siis möll läbi, kõik tõukeratturid siin olid väga tublid, nii et shoutout kõigile Viljandi poistele. Shoutout ja nüüd toodi meile see tervisliku snäkki ja võtame snäkid sisse ja lähme filmime veel veits footit. Let's make content! Selline oli siis meie sõbrapäev siin Viljandis. Aitäh Egele meid kutsumast, aitäh selle toreda kingituse eest. Ja hakkabki päev läbi saama. Oli tore näha oma Semu siis reedimas ja muidugi sõbrapäeval ka veel puha. Ja aeg ongi koju minna. Vaadake, siin pole kuskil kiipi, aga Atsa nüüd oli kõige parem anti-theft süsteem ever. Ega muud polegi kui siia. Vai, stutsis näeme. Stutsis näeme. Spitib.